Буяма биене, сырды крас крутун, себе килехтин юке, кимми тыгар эрютун. Ағажын нах жиға бит, күні бұха ұлғой бит, үн күні қасаттый бит, қоғам ағын ұла бит. Атуле сәбит, мучықтары көрігін, оқу қайдан тәбит, оңа көрі тәтті бит. Кенет іштен ағы бит, бабам ағын тәпті бит, аладетін, қағытін, ауыш-ауыш ақта бит. Уатерпын сотору, осколуға келерпын, күндүдік тазанерпын, ұғыян әлігін. Күнді итәтчілер бітін, онна бары ұғыян үреттерін, иділәк бірәнеген әрдірі бір. Бағарамыз әңқытанық даровияны, үләғатіге сіті хіне, чекергенге жолу.